Ina tuhunah idolatry, cultural idols in post-Christian culture. Tuhunah idol biakna i kei le idol in bangci bangin a thumte lakah ahi zongin a Christian-te lakah mun hong la lai hiam cih tua tampite lakah li le nga khong en nuam pak hang inah. Khatna ah self gods. Hih ei Western culture ah self gods pen nak liat mahmah hi. Individual freedom mate, mimal suahtakna ultungsak, self love, self right, self centeredness, the pursuit of self importance, self justification mate, self fulfillment, self pleasure, self help, self esteem, self discipline, self confidence a kipan. Tua khempeuh hoih lo hi kei ei, hoih mah ei. A tawptawpnate a lungtang kisaina le amau i lunggulh pen bang hiam cih leh mimal suahtak nading ciang bek, mimal nopsak nading ciang bek hi inah, kei nopsakna, kei suahtakna ei nak leh a dang no kuamah tawh kisai kei, kei ruah hi. Tua i movement, tua movement i mate a luahcip culture hunah a nungta hi hang. Tua ahih man hih self god pen khan cihtak hang hi. Biak tham lo thumte lak mahmah zong hih tawh a kizawi ton mah bang lauhuai mahmah hiam cih leh moral virtue ke moral performance. Tua i kha letsongte khawng mate, i kha gah cihte khawng pen khat lam pan ci leng hih tua leitung mi, leitungte i hoihna dikna ciang tawh a kibangna kha la a kaih mang hun hi ta hi. A diakdiak tu laitaka movement khang mahmah nuns movement ahi. Biakna tawh kisai lo a khami theihna movement tua hun hi ta hi. Tua hi ciah en tu huna hih spiritual gift tuamtuamte zongin a kha gah tuamtuamte khempeuh pen hih morality sen ciang bek tawh en a i tehkak leh hih Lai Siangtho i gen noptak pen man kha lo kha thei ding hi hang. Dina Pharisee-te i sim mah pen a puatham cianga hoihna ultungsak lo liang kha a, a sungtawng lungtang kisaina pen Jesu in a ngah loh thu um mi tampi tak om kha thei hi. Self god. Nihna ah money and material gods. Tuhunah mate view tuamtuam om inteh, muhdan tuamtuam, Pasian thuluan zia i pomzia tuamtuam om inteh. A diakdiak na kei bang lem ka sak hi lo pen Pasian thu pen mate, Pasian kammal pen hauh nading bek, ei kei leh mimal lawhcin nading bek, mimal phattuam nading bek a kaihkaihna, deihkaih luatna, a tam luatna ah i theih loh kalinah hih money, sum le paite le muh theih vanlena tuamtuam khempeuh pen maw i theih loh kal idol na suak thei hi. Tua hi cianga sawltak Paul hi taleh, Hebrew sung hi taleh, John laikhak sung hi taleh, Topa Jesu mah men bang na ci, free from the love of money ci mate. Sum neih ding hi mah, hauh ding hi mah, hauh tuhun ciang mah mate, hau kei leng i nasepna pen tangzai lo mate, ministry khong hi leh neih luat ding hi. Ahi zonginah hauh nop luatna, sum deih luat a tua bekbek mitsuan i neih khak leh tua pen inah idol hong suaksak thei hi. Hauh ding, sum neih ding, sum le pai, Topa min tawh hau ding, Topa min tawh nei ding, Pasian gam zai nading, ama nasep nadinga zek ziazeng hi lua, tua ding thupi lua hi, tua dingin zong Topan ei mun taka le hong sapna taka thupha hong pia ngiat ta hen. Ahi zongin ka gen nop pen a tua teng bek ultungsak a, a tua teng bek mitsuan a i neih khak leh tua in pen idol hong suahsak thei ding hi. Tua hi ciah tuhun a mate prosperity gospel te pawl a hoihna zong om mah, a dikna zong om, tua mah bangin a zong i pilvang ding tampi tak om ka cih nopna hi. Tuhun a idol thumna bang hiam cih leh sex gods. Nu le pa mawhna, a kilawm lo gamtatna, hukna, lanna, a hoih lo lunggulhnate, dena U Suan le kei hong sim a tung le a nuai sim suk le hang na pelh un ci. Khangno, kei bang khangno lai mate, Pasian thupha tawh i cidam nak leh hih nu le pa lam pen i neih ding ei ve. Ahi hanga mate sex cih pen koi hong khat cidam leh ama i out of context mate, ama i mun lo ding pia i zatte mawhna suak inah, ama i mun ding Pasian i a gelna munah i zatte pen tawh pen Pasian i gel numei le pasal nupa kopte i nopsak nadinga Pasian a piak letsong hi napi in, ahi hang tua out of context a i zatte tua pen mawhna le siatna le idol nangawn hong tun thei hi. Tuhunte bang mate hih pornography khong ahi zong a tuamtuam nak citak pinah hih sex gods in pen i culture le thu um mite lakah hong nawk mahmah hi. A diakdiak hih Western sungah Pasian nasemte hi taleh ministerte a kiatna nampite thum a khat pen hih sex hi. Sex, money and power, hih teng thum tawh na kihamtang uh hi. Tuni in ah hih sex gods in ah bangzah takin ah ei thu um mite lakah hong tualbawl hiam cih tua themkhat a kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah idol lina pen bang hiam cih leh, idol lina pen doctrinal, ahih kei leh denominational gods. Tu hun ah mate a diakdiak Reform te bang hi leh pen amau i muhzia lo limlim, ahih kei leh amau i pomzia, Pasian thu pomzia, Pasian thu sanzia lo limlim khempeuh pen false teaching dan a gen mawk e. A haivai dan maw. Tua mah bang ei a dangten zong tua dan a amau i judgment dan a judge kik ding hi leng pen amau zong false teacher mah na hi leuleu. Ka cih nopna, ei i denomination tek, ei i Pasian thu lianzia, pomzia teng bek ultungsak a, a Pasian nangawn mate, a Jesu nangawn le a Kha Siangtho nangawn nasepna ciangtan kha, nial kha, i khankhiat pei zong, i suah pei zong, i san, i pom, i doctrinal ei zong, i doctrine ei zong in ah, i theology pom dan ei zong in ah, denomination pom dan teng i ultungsak lua le tua zong a sawt lo a, idol Pasian no khat suak thei hi. Dia cih mah bang mate, Reform te le Pentecostal te bang a kivik den kei cia mau nih tua ka cih nopna ah, tua khempeuh sung panin ah na khempeuh a hoihna, tua Pasian thu pen mate kuaman telkhin ban kei inteh. Tua i theologian cihte, scholar cihte zong amau a telkhin ban hi tuan kei zongin ah, pomdan sanzan kibat loh mana mate, a dang khempeuh pen false teaching a suah pahpah khawng i hih khak le tua zong pen a sawt lo a i theih loh kal in ah hih i doctrine le denomination khawng zong pen i idol suak kha thei ding hi. A tawpna le a ngana ah work and ministry gods. Work and ministry gods. Hih sungah bangteng pha ding hiam cih leh khatna ah, Pasian nasepna hi ta leh i nasepna khat peuhpeuh zong pen maw idol suak thei hi. Power, thuneih nopluatna mate, power, position le authority, thuneih nopluatna, min le za deihna, Pharisaite buaipih mah ahi, min le za vang le thuneihna deihluatna, tua idol pen thu umte lakah, pawlpi lakah tam mahmah hi. Ei makaih sung mate, ei i hih sung, tua teng tua teng sem ding, tua teng tua teng hih ding. Hoih mah ve aw, ahi zongin ah Pasian i na hoih khempeuh pen Pasian mit ah zong na hoih khin lo thei hi. Power, position, authority. Nihna bang, dina Pharisaite mah bang, the love of glory of man. Mite theihpih ding ut lua, tuhun bang mate. Dia i cih dia mah self-centered dia i social media khempeuh zong mah khat lam pan cin ang, ei a tek mah a kizuak tek e. A kei a kipan mate. I hihna tek kizuak ci leng zong. Tua bel themkhat a kam khauh pian in ah. Ka cih nopna tuhun ah hih idol in ah hong luan mu zia, hong hup zia a gen nuam hi. Ministry lakah zong mate, Pasian nasepna sungah zong mate, lawhcinna ut lua liangin ah mate, Pasian i lawhcinna cih leh ei mihingte lawhcinna zong kibang lo thei hi. En pen a tamzaw mate, i thugen man khawng ciang mi hong ki-ap kei ding, crusade khawng hi leh mi hong ki-ap ding, tua zah tua zong ki-ap ding, sim kei ding, tuate lawhcinna sa kha thei zong hi kha mah inteh. Ahi zongin Pasian i lawhcinna zong tua zong na hi khin khol lo thei hi. Tua hi ciah i theih loh kal ah ei Pasian nasemte lakah, ei zong thu umte lakah pen i ministry ngiat zong pen idol suak baih thei hi. Tun bang hih Western mah bang gen pahpah le hang mate. Mikangte sung bang dia i cih mah banga pastor pipi suicidal tawh khawng tawh a buai, pastor pipi mate hih sexual misconduct khawng tawh a buai, sum le paivai tawh a buai. Tuate i tangthute a ki-etteh, a Pasian nasep tawh bel buai bilbel, a ministry tawh buai lo liangin a minister pa na, a minister na pa tawh mate a Pasian tawh buai kha lo lianga a nasep teng tawh i buai luatteh tua pen i idol suak thei va. Tua hi ciangah hih ministry gods ahih kei leh work gods sungah bang teng pha ding hiam cih leh, the against of power, recognition of man, mite theihpih ding, mite i vang neih nop luatna mate, popular luat nopna khawng zong hi pha inteh. Ci le sa lam pana lawhcinna cihte pawl mate, ministry success te pawl. Tuni tua khempeuh pen hoih kha mah inteh, ahi zongin ah i lungtang kisaina le Pasian i ciaptehna pansan lopi a ei i phuah, ei i bangci deih a lamtawm lawhcinna, ei lamtawm min le za khawng ahih khak le tua pen i theih loh kana idol suak kha ding hi. Tua le bangci bangin ah hih idolte pan taikhia thei le. Ka nuntakna ka thangah mahmah, ka thalak mahmahna pen hih Mary le Martha i zindona pen hih ministry bangmah Pasian nasepna sungah ka lutte hih in ah tampi kei hong warning hong pia den kei zel hi. A diakdiak in ah nungkum bei ma deuh khat hi. Zingsang devotion bawl in a thu ka ngen. Pasian hehpihna tawh Pasian ministry sungah kihelna sem, ministry tawh buai lua, khat lam pan ama thu sin hi bilbel, ama thu sinna tawh buai lua. Tua teng tawh ka hun khempeuh bei in ah a sawtsawtna te dia i gengen siate dan a mentally khawng a kidrain thei mate, stressful lo kei in ah a Pasian nangawn zong itna hong kiam thei, ngaihna hong kiam thei. Bang hang, leitung mitmuhna pen bel hoih lua hi, buai hi kei, Pasian nasepna tawh buai, hoih bilbel lua, Pasian thusinna tawh zong buai. Ahi hang a tua ni a bang khun vek hiam cih leh, ka sungah bang kilawh hiam cih leh, Piang Bawi, lengla do siam cih pen a lengla do, a lenglate a tun ciang a lenglate i duh le deih le nopsak bang hiam cih tel masa a, a tel masak theih nading a holim khawm phot, tu khawm phot a om phot, tua khit ciang a tuate i dan le zia teng a tel khit ciang a tuate a serve kei pen lengla do siam kici hi. Ahi zongin nang pen na hih leh a lengla do ding tawh buai lo liang in ah na lenglate nangawn zong hun pia man lo liang, na lenglate nangawn tawh hun la man lo liang a, na lenglate do nading tawh buai lo liang kha hi teh cih tua ka sungah hong kilawh in ah tua in tampi ka lungtang sat zan hi. Ka cihnopna ah, i love God, i Pasian tawh i kizopna mate, a cidam kei leh ei mahmah zong ki-it zo lo mate, i love yourself zong ki-it zo lo. Tua love yourself ki-it zo kei leh hang love your neighbor ahi mate, i vengte it ding pen genna vet om lo hi. Tua hi ciah tua Mikang pawlpi bangah hong ki-remind den kei pen bang hiam cih leh, nang le na Pasian kizopna nambat khat tua cidam ding. Nihna na innkuan, thumna hih takah na ministry. A tunga tegel nih a cidam kei leh a nuai-a pen hong sem ken hi ta hi. Bangzah tak a tunga a nuai-a pen sem a na buai kei a, idea tawmtawm ei zong mate, ministry khan nading, pawlpi khan nading hi zongin a tunga tegel a cidam kei leh nang pen hypocrite hi lel hi teh. Hih Martha le Mary tung panin ah sin ding khat ka deih pen bang hiam cih leh, Topa khephung a tut zia i sin ding thupi sa ing. A pualam i paikhiat ma in ah, i kalsuan khiat ma in ah Topa a aw ngai masa mate. I sep nading khat peuhpeuh hi zong Topa aw ngai masa a, Topa tawh hun la phot a mate. A diakdiak hih takah hong sim pak le hang, Luka lian 10, a neu 38 pan 42na. Amaute a pai laitakun khua khatah Jesu banga Martha kici numei khat in a inn ah a tungsak hi. Martha in Mary kici nau numei khat nei a, Topa thugente ngai-in Mary a om hi. Martha bek in na semin manlah mahmah ahih manin a hehsuak a, Topa aw, ka naunu in kei bek na hong sepsak niloh phamawhsa lo na hi hiam? Kei hong huh nadingin hong sawl in, a ci hi. Ahi zongin Topa in, Martha, Martha aw, nang na lunghimawhna tam hi. Ahi zongin a kisam taktak khat bek om a, Mary in tua a kisamna pen a semsem ahih manin a nasep kikhawlsak lo ding hi, ci-in a dawng hi. Hih takah ka gen noppi pen bang hiam cih leh, ei lai sungah bel khephung a tu cih om kei in ah, Topa khephung a tu, Jew-te i ngeina mate, Jew-te culture i et teh, a rabbi-te uh, a siate uh khephung a tu cih pen bang etsatna hiam cih leh, Rabbi aw, ken nang kiang pan sin nuam ing, nang kiangah sang kah nuam ing, nang tung panin thei nuam ing. Ni khat ni teh nang dan ut ka hih manin ah nang kiang pan hong sin ning, cih etsatna hi khephung a tu cih pen. Tua hi ciah hih takah Mary Pasian khephung a tu cih pen Jesu kiang pan a sin nuam, Jesu kiang pan a, Jesu kiangah khat lam pan ciang Jesu kiangah sang a kah nuam, Jesu tung pan a sin nuam. Ni khat ni teh ama nungzui suahna mate, khat lam pan leitung a yah bang gen hi leh ama dan a ut. Tua na hi gige hi. Tuhun teh hih tungtawn in ah Topa khephung ah mate, sin phot, Topa khephung ah tutzia sin phot a mate, tua panin ah i kalsuan khiat teh hih idol biakna tuamtuam teng pen kikhentel thei ding hi. Pasian nasepna sungah zong i nasepna pen i idol suak nawn lo ding hi. Biak tham lo inah i tawp nading inah, dena U Suan Lek in Lai Siangtho lun ngang sim, tua khat veng sim ning inah. Colossian a lian 3 a neu 1 pan 5 ma, a neu 1 pan 5 na. Note pen Khrist tawh a thokik khinte na hih manun Pasian taklam a kumpi tokhom tungah Khrist a tutna mun vantung thute ngaihsutin nei un. Vantungah a om thute ngaihsutin nei unla, leitungah a om thute ngaihsutin nei kei un. Note a si khin na hih uh a, note nuntakna pen Khrist tawh Pasian sungah a kiselkhawm ahi hi. Note nuntakna taktak Khrist ahih manin ama hong kilat ciangin note zong amah tawh hong kilang khawmin amah tawh na minthang khawm ding uh hi. Tua ahih manin nu le pa mawhna, a kilawm lo gamtatna, hukna, lanna, a hoih lo lunggulhna le milim biakna nam khat ahih manin huaihamna ahi note sungah a om leitung lungsimte na sisak un. Halleluiah. Tuninah hih idol biakpiakna i bei siangsan in nisim sih ding, nisim bek hi kei, second sim, minute sim, hourly a sih ding. Tua pen ei i spiritual self discipline hi. Leitung self discipline ahi lo mate, a putham ciang bek hi lo a, spiritual kha zongsatna lian penpen hi. Tua hi leh a tawpna hi, a tawpna. Dena Sia Khai Sian hong sim khat ve, a neu i gen hong sim kei ni, tua tawh hehpihna tawh minute 5 pan minute 10 khawng mate, i mimal in ah Topa tawh lungngaihna meditation nei ni inah, tua tawh i hun khak nuam hi hang inah. Khangtangthu nihna a lian 34 a neu 8. Tu-in ama uk a kum 18na gam sung le biakinn a siansak khit ciangin, gam sung le biakinn a siansak khit ciangin Topa a Pasian biakinn a puah dingin amah in Azariah tapa Shaphan le khuapi sungah ukpa Maaseiah le thuciamtehpa ahi Joash tapa Joiah a sawl hi. Gam sung le biakinn a siansak khit ciangin Topa Pasian biakinn a puah ding amah in kipan hi. Tuninah i Topa biakinn ahi, tuninah i nuntakna, i pumpi bangteng siansak ding kisam lai kha ding hiam? I nuntakna bang mun tengah idol phuk ding, suksiat ding, vatmai ding, beisak ding kisam kha lai ding hiam? Hehpihna tawh i vekin mission ni la themvei minute 5 khawng mate, ei mimal in ah thungetna ni.